Zoo siab hnub no tau rov tuaj ntsib tsev neeg Hmoob no, kuv yog Nkaj Maim Yaj. Ua ntej no fim hawm txog niam txiv paj yeeb saum ntuj lub keeb kav meej tswj, fim hawm txog rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj, thiab fim hawm txog rau txiv Meej Tsav Vaj Ntawv nrog rau cov coj nyob txhua chav yim fai, kab ntsab rau peb tsoom npoj yaig nyob hauv Hmoob teb chaws nrog rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws rau txhua sab. Hnub no yog hnub zwj thaj 25 hli keem caum faj 11 ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej tswj, los yog lub plaub hlis ntuj xyoo 2024. Hnub no kuv yuav tuaj tham ib sob lus muaj lub ntsiab hais tias kav meej tswj tseem ceeb heev rau peb tsev neeg Hmoob lub neej qhov no lawm tom ntej. Cov lus kuv tham no los yeej tham tawm hauv chav yim fai kav meej meej tsav tuaj. Hais txog sob lus hais tias kav meej tseem ceeb heev rau peb tsev neeg Hmoob lub neej qhov no lawm tom ntej mas yog lub hauv paus pib. Nyob hauv no kuv muaj ntau sob lus coj los txhawb txhais xws li: lo ib yog keeb kav meej tswj, lo ob yog meej tseeb, lo peb yog lub keeb kav meej tswj, keeb tiam ncaj ncees dawb huv, keeb luj lim, lo plaub yuav hais rau peb tsev neeg Hmoob cov twb los ntseeg lub keeb kav meej tswj, cov ho tsis tau los los kom nej txhob ntshai. Hais txog keeb kav meej tswj yog niam txiv paj yeeb saum ntuj luag tso los hloov keeb hloov sob lus tswj kav noob neej ntiaj teb. Cov no yog cov tseem ceeb kuv yuav muab coj los txhawb txhais nyob rau hauv daim no. Ua ntej kuv los tham txog sob lus ib sob lus ob, kav meej meej tseeb. Ob lo lus no mas nws muaj qhov hais tias peb tsev neeg Hmoob ua tau rau sab tsis meej tsis tseeb. Lub keeb kav meej los zaum no yuav los coj peb tsev neeg Hmoob mus ua qhov meej qhov tseeb. Ces ua ntej kuv los tham txog sab hais tias peb ua tsis meej tsis tseeb ua ntej. Sab no los kuv yuav tham raws li cov keeb kwm Hmoob keeb kwm ntiaj teb. Hais raws li cov keeb kwm Hmoob ces suav txij 1800 tawm los txog ntua rau 1975. Lub sij hawm no mas Fab Kis, Amelikas, Askiv lawv tau tuaj caij tsuj ua tsov rog nyob rau peb sab Tuam Tshoj Xov Tshoj. Lub sij hawm no peb kuj sawv ob tug neeg tseem ceeb xws li Paj Cai thiab txiv Yaj Soob Lwj. Ob tug no kuj muaj lub zeem muag yuav los sau tag nrho peb haiv Hmoob los ua neeg haiv, los coj hwj chim haiv, kawm ntawv haiv, ntseeg kev ntseeg haiv. Tab sis peb tsev neeg Hmoob tsis kam los sib sau ua haiv, ces nyias khiav nyias tawm mus ua pab ua pawg, mus coj luag hwj chim, mus ua luag nom luag tswv. Yog li no peb mus ua tau rau sab tsis meej tsis tseeb, ces lub caij nyoog no peb sab av Tuam Tshoj Xov Tshoj thiaj poob plam tas mus rau luag lwm haiv neeg tswj kav, peb tsev neeg Hmoob thiaj li ciaj qhev. Ces qhov no yog qhov ib uas peb ua tsis meej tsis tseeb. Qhov ob uas kuv hais tias peb tsev neeg Hmoob ua mus rau sab tsis meej tsis tseeb, ces yog 1975 los ti nkaus rau 2024 no. Kuv muaj tib zoo saib mas tsis hais cov nyob ntuj qub qab, cov ho tuaj rau sab teb chaws vam meej no, los tag nrho sawv daws cov hlwb yeej tseem nyob rau lub keeb tiam 1975 rov qab rau hauv lawm xwb. Qhov pov thawj ces yog qhov hais tias xyoo 2014 15, Keeb Thawj Xeeb tau los tsim tsa lub Hmoob teb chaws, tau los nqua hu peb tsev neeg Hmoob kom sawv daws sib sau los ua neeg haiv, los kawm ntawv haiv, ntseeg kev ntseeg haiv. Ces tag nrho cov txawj ntse, cov paj tha, cov nres xeem, feem coob coob sawv daws sawv tsees los tawm tsam hais tias cov neeg ua teb ua chaw yog cov neeg npab vwm, yog dag noj dag haus. Ces sawv daws sib tua tswv yim nrhiav teeb meem rau Keeb Thawj Xeeb thiaj li raug teeb meem. Tsis tas li ntawd, ib txhia twb ho los nyob hauv Hmoob teb chaws, cov ho nyob sab nraud los tib yam. Sawv daws muab cev tsoos tsho haiv, ntawv haiv, kev ntseeg haiv hloov tas khiav tawm mus ua pab pawg, sib sau pab pawg rau sab nraud tig rov qab los tawm tsam haiv tas li thiab. Ces qhov no yog ib qho pov thawj hais tias Sawv daws cov hlwb tseem nyob rau lub keeb tiam 1975 rau hauv. Qhov pov thawj thib ob no ces yog qhov hais tias peb yeej tuaj nyob teb chaws vam meej tiag, tab sis mas sawv daws pom txij qhov hais tias nrog lub teb chaws twg nyob ces ua pej xeem zoo nyob rau lub ntawd, xav ua nom ua tswv ces mus kawm ntawv kom tau dau tawj laug yawg ces los nrog luag sib tw ua nom ua tswv kav lub teb chaws uas yus nrog luag nyob ntawd xwb. Ces peb pom txij theem hais tias mus sib tw ua nom ua tswv, tsis hais cov nyob ntuj qub qab tuaj rau sab no, ces qhov uas pom mus siab tshaj plaws ces yog qhov no na. Qhov pov thawj thib peb no ces yog qhov hais tias sawv daws twb tuaj rau sab teb chaws vam meej, cov nyob ntuj qub qab los lub ntiaj teb vam meej nce mus ib theem, tab sis cov nyob sab no tseem nqis peev los mus yuav nyuj sib nraus, yug nyuj sib nraus, nrau tshav nyuj sib nraus rau Nyab Laj teb Nplog teb tshwj xeeb yog ob lub no, coj sawv daws los mus ntsaub tej niag kev lom zem no xwb thiab. Qhov pov thawj thib plaub no ces yog qhov hais tias lawv qhib cov niag kev nto ncig, xyuas kwv xyuas tij xyuas neej xyuas tsav, no yog luag teb chaws phooj ywg, luag qhib kom luag tau lag tau luam, tau phooj tau ywg. Ces yus cia li siv lub sij hawm no los mus nto ncig ces los mus ntsaub tej kev lom zem tham hluas nkauj lawm li xwb thiab. Qhov thib tsib yog qhov hais tias tsis hais ntuj qub qab sab no los lawv yeej qhib cov niag koom haum koom hem rau cov niag neeg tawg rog tuaj nyob sab no es tsis muaj neej no na kom tau kev los sib ntsauv txhob mus ua neeg phem. Ces nws yog ib qho lag luam rau luag. Ces peb tsev neeg Hmoob lub hlwb los tawm tsis tau thiab ces sawv daws sau ntwv mus tsa koom haum koom hem ib lub teb chaws ib lub xeev mas muaj txog kaum tawm lub, plaub tsib caug tsib rau caum lub pua lub koom haum. Ces sau yus cov pej xeem cov nyiaj los ces yus noj ib txhia xa ib nrab mus rau luag. Tsis tas li ntawd los tuaj sab no ib txhia tsis muaj kwv muaj tij ces cia li muab yus tej kab li kev cai pov tseg tag, ces mus ntseeg li luag ntseeg, ces los sau yus cov neeg cov nyiaj, ces yus noj ib txhia xa ib nrab mus txhawb rau luag txoj kev ntseeg thiab tsa luag lub hwj chim thiab. Ho ib qho tseem ceeb no ces yog qhov hais tias cov niag xov xwm ntiaj teb, ces luag qhib rau sawv daws mus qog los kom nrhiav tau nyiaj es luag noj ib nrab yus noj ib nrab. Ces peb tsev neeg Hmoob sau ntwv mus ua cov YouTube tshaj tawm qog luag tej nyuag xov xwm no, mas luag tej xov xwm mas luag hais txog luag lub neej, kev tiv thaiv luag lub neej, sib txeeb liab av teb chaws, nruab ntug nruab deg nruab nqhuab, sib txeeb lag luam. Tab sis peb tsev neeg Hmoob cov mus qog cov no ces mus xawb luag cov cai phem tshaj plaws los thaiv peb tsev neeg Hmoob kev. Ces qhov no yog ib qho phom sij tshaj plaws, ces los sib huas noj sib huas haus li no lawm xwb thiab. Ho qhov phem tshaj plaws no ces yog qhov hais tias tsis hais nyob ntuj qub qab nyob sab no, lawv qhib cov niag maj xa yeeb dub tshuaj npab tshuaj vwm tshuaj nees. Cov no mas yog peb muab ua tib zoo xav, ces luag ciaj neej ciaj teb ciaj chaw, ces luag xav siv cov tshuaj no coj los lom cov neeg uas tsis tau ciaj neej ciaj teb ciaj chaw. Ces peb cov thawj coj, cov tub txawj ntse sawv daws cia li sau ntwv mus ua cov luam qab rooj luam txhaum cai no, ces cov ntse ces li ua tau, cov ruam ces raug ntes raug kaw. Ib txhia tiv yeeb tiv tshuaj, vwm yeeb vwm tshuaj ces sib ntaus sib tua tuag tag seej tsev thiab. Cov no yog cov phom sij tshaj plaws. Mas hais txog ntau ntau yam pov thawj kuv hais no, peb tsev neeg Hmoob ib txhia yeej kawm siab lawm, ib txhia yeej muaj kev txawj ntse lawm, tshuav ib txhia lawm xwb. Tab sis zoo nkaus li sawv daws yeej nyeem tsis tau luag lub tswv yim. Mas raws kuv muab saib meej meej tseeb tseeb mas yog tib co tswv yim ntawm tus yeeb ncuab sab nraud sab hauv. Luag muab peb tsev neeg Hmoob cov ntse faib cais ib tug ib pab mus rau ib qho, muab sawv daws tuav cia, kom txhob ras xeev txog kev mus ciaj neej ciaj teb ciaj chaw, kom txhob koom siab, kom sawv daws sib tawg tswj tas xwb. Qhov ob, luag muab yus cov neeg uas ho muaj kis puav nyiaj me ntsis, cov hlwb tig mus rau sab tsis meej tsis tseeb, ces yus muab yus cov nyiaj coj mus siv rau tej nyuag kev lom zem, tham hluas nkauj, tua nas tua noog nuv ntses, mus txhawb luag tej koom haum koom hem tag lawm du lug. Ces cov no yog cov uas yog peb tsev neeg Hmoob es peb pom txij li ntawm cov kev sib tw ua nom ua tswv kawm kom tau luag tawj luag yawj los mus rau tsa tej nyuag koom hem koom haum no, thiab ua tej luam tshuaj npab tshuaj vwm maj xav los ti nkaus rau cov txiv xaiv tshwj kab kav xwm txiv qeej ua neeb xwb no ces yog peb ntsaum cov no, mas cov no mas nws tsis nyob cov cai haiv na, nws tsis dhos yus lub hwj chim os, nws tsis muaj neej os. Ces yog peb ntsaum cov no xwb no ces nws tsis dhos yus cov cai haiv, tsis dhos cov cai ntiaj teb. Ces yog peb ntsaum cov no ces peb ntsaum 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 peb tuag tag pes tsawg tiam 5000 tawm haiv neeg no ciaj neej tag los peb yeej tseem ciaj qhev li qub no. Cov pov thawj yog cov hais tias peb tuaj txwm nkaus 50 xyoo rau tam sim no, thiab uas yav tag los mus tib si thiab, txhais tau tias yog 2000 xyoo. Es peb sawv daws los sib huas cov no xwb, lub ntiaj teb twb ciaj neej lawm, 193 los yog 95 lub teb chaws, es peb tseem ciaj qhev thoob ntiaj teb. Ces cov no yog cov peb ua tau mus rau sab tsis meej tsis tseeb lawm. Xav qhia qhov meej tseeb rau peb tsev neeg Hmoob seb sawv daws puas tawm tau qhov no los mus ua neeg haiv thiab. Nqe ob kuv yuav los tham txog qhov hais tias keeb kav meej tswj los yuav los coj peb tsev neeg Hmoob mus ua rau sab meej sab tseeb. Yog li kuv xav qhia rau peb tsev neeg Hmoob kom nej pom meej paub tseeb hais tias keeb kav meej tswj mas nws muaj tswv nyob sab ntsuj plig, muaj tswv nyob sab nqaij tawv. Tus tswv nyob sab ntsuj plig ces yog niam txiv paj yeeb saum ntuj thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli uas yog peb niam txiv vaj Hmoob. Tus tswv nyob sab nqaij tawv ces nws yog Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Keeb kav meej tswj mas yog niam txiv paj yeeb saum ntuj, niam nkauj hnub txiv nraug hli, lawv ntaug los rau peb tsev neeg Hmoob. Lub hom phiaj yog yuav los tsa peb tsev neeg Hmoob kom peb ras xeev sawv los mus ua neeg haiv, sawv los mus kawm ntawv haiv, ntseeg kev ntseeg haiv, hnav tsoos tsho haiv, hnav tsoos tsho tswv tsoos tsho nom haiv, los coj hnub qub khoom plig, coj lub hwj chim haiv tiag tiag, thiab los ua cov lag luam haiv tiag tiag, kom peb muaj noj muaj haus. Cov no yog cov tseem ceeb uas kuv hais tias kav meej tswj mas nws tseem ceeb heev rau peb tsev neeg Hmoob lub neej tom ntej. Ho ib qho tseem ceeb rau peb tsev neeg Hmoob lawm tom ntej ces yog qhov hais tias hais txog cov neeg tsis tau ciaj neej ciaj teb ciaj chaw, mas cov plig txawj plig ntse luag tsis tso los yug rau hauv yus haiv neeg na. Yog li niam txiv paj yeeb saum ntuj, niam nkauj hnub txiv nraug hli luag thiaj yuav tsum tau tso ib tug vaj leej thawj los ntaug lub keeb kav meej tswj, tso tus ntawd los. Tus no mas nws thiaj paub sab ntsuj plig paub sab nqaij tawv los teeb peb lub neej Hmoob zoo zoo, hais tias lub neej nyob qhov twg, txoj sia nyob qhov twg, hwj chim nyob qhov twg, kev sib hlub sib cam fwm, teeb yus cov cai cov neej kom zoo zoo dhos dhos yus lub hwj chim, dhos dhos li yus cov cai haiv, mas thiaj dhos cov cai ntiaj teb. Ces sab ntsuj plig luag thaj tsob lawm tab sis tshuav sab nqaij tawv. Qhov nyuaj yog sab nqaij tawv mas koj yuav tsum dhos kom haum koj lub hwj chim, koj cov cai haiv dhos cov cai ntiaj teb mas lub ntiaj teb thiaj thaj tsob yus. Thaum luag thaj tsob yus mus ciaj neej ciaj teb ciaj chaw, peb tsa tau tsoom fwv haiv, muaj tsev teej cawm teej kawm, muaj lag luam haiv, muaj noj muaj haus mas muaj tus los tiv thaiv lawm mas niam txiv paj yeeb saum ntuj, niam nkauj hnub txiv nraug hli luag thiaj ntaug cov plig txawj plig ntse los yug rau peb tsev neeg Hmoob. Cov neeg txawj neeg ntse no mas tus ntse mus yam twg los yuav muaj, Suav txij hais tias ua tau lub tshuaj txhuam hniav xab npum mus ti nkaus rau nyob hoom lub fais nkoj qab thu qaum thu, technology tej yam tshiab tseem ceeb los rau tus laj thab npas tej no. Luag tso los tag nrho cov no mas ib tug yuav ua tau ib yam coj los ua lag ua luam, coj tau pua tau phav tau lab tau caum phav lab tus, muag rau hauv yus lub teb chaws, muag rau txawv teb chaws, nyiaj ntws cuag dej los cawm yus haiv neeg. Mas cov no mas peb yuav tsum tau los sib sau kom peb ciaj neej ciaj teb ciaj chaw, muaj noj muaj haus muaj lag muaj luam haiv, peb tiv thaiv tau luag thiaj tso los yug rau peb. Peb tau cov no ces cov no yog cov yuav los rub peb kom peb tau txais kev ncaj ncees lub neej vam meej nce qib mus ib theem. Yuav muaj cov technology tshiab, peb yuav pom yam tshiab. Ces cov no cov kuv thiaj hais rau nej hais tias keeb kav meej tswj mas yuav los coj peb mus ua rau yam meej yam tseeb. Keeb kav meej tswj mas nws tseem ceeb heev rau peb Hmoob lub neej qhov no lawm tom ntej peb tej tub tej ki yuav sawv nom sawv tswv los coj peb ib txheej dhau ib txheej ib tiam dhau ib tiam mus tsis muaj hnub xaus. Nqe peb no ces kuv los tham txog lub keeb kav meej tswj, keeb tiam ncaj ncees dawb huv, keeb luj lim. Hais txog peb lub keeb no mas nws yog niam txiv paj yeeb saum ntuj li. Luag los tswj kav tag nrho txhua tsav noob neej, me nroj tsuag xyoob ntoo tsiaj txhu, nruab ntug nruab deg nruab nqhuab tag nrho tib si. Ho hais txog niam nkauj hnub txiv nraug hli mas yog peb niam txiv Vaj Hmoob. Tus no mas nws yog peb tus vaj tswv nyob sab ntsuj plig ntawm peb haiv Hmoob los yog pab kwv tij Hmoob na. Rau qhov tias luag lwm haiv neeg mas luag muaj luag tus vaj tswv twb los cob qhia luag txawj khwv noj txwv haus muaj kev txawj ntse. Tam sim no luag tas kees luag mus nyob deb lawm, tab sis luag yeej tseem yuav pab sab koob hmoov los. Ho hais txog peb niam nkauj hnub txiv nraug hli uas yog peb niam txiv Vaj Hmoob mas nws yog peb pab kwv tij Hmoob tus vaj tswv ntawm xub ntiag. Nws yuav yog tus los khiav dej num ntau tshaj plaws rau peb tsev neeg Hmoob hais txog sab koob hmoov sab ntaug tej ntsuj plig txawj ntsuj plig ntse los txhawb los cawm thawj kauj ruam kom peb Hmoob ciaj neej ciaj teb ciaj chaw muaj lag muaj luam muaj noj muaj haus. Dhau qhov no los nws yeej muaj feem pab thoob plaws rau lub ntiaj teb nroj tsuag xyoob ntoo me tsiaj me txhu nruab ntug nruab deg nruab nqhuab tib yam nkaus thiab. Xav qhia qhov meej qhov tseeb kom peb tsev neeg Hmoob ho paub meej tseeb thiab. Nqe plaub no ces kuv los hais txog sob lus hais tias, hais rau peb pab kwv tij Hmoob cov twb ho los ntseeg lub keeb kav meej tswj, cov tseem tsis tau los, los kom nej tsis txhob ntshai. Hais txog lub keeb kav meej tswj mas yog niam txiv paj yeeb saum ntuj luag tso los hloov keeb hloov sob lus tswj kav noob neej ntiaj teb. Peb yog neeg ntiaj teb ib yam, ces yog yuav muab tham ces yeej yuav tsis txaus nej sawv daws ntseeg. Tab sis kom peb tsev neeg Hmoob nej tig rov qab mus saib txog lub keeb Yexus, yeej muaj sob lus los tswj kav ntiaj teb. Sob lus tswj kav ntiaj teb hais tias yog ywj pheej thiab zam txim. Pab kwv tij Mab Dawb teev lub keeb Yexus siv sob lus ywj pheej zam txim coj los tso, yeej cawm tso tau noob neej ntiaj teb vam meej nce qib los ib theem, ua rau sawv daws yeej muaj noj muaj haus, muaj ris tsho hnav khau rau, muaj nyob hoom caij. Tiam sis luag tas keeb tas tiam lawm. Lo no los yeej tib yam nkaus, nej sawv daws yeej hnov nrov ncha ntws hais tias lub keeb Yexus nws tag rau xyoo 2000. Yog thaum lub keeb tag es Tswv Ntuj yuav txuas lub ntiaj teb no rau noob neej nyob txuas ntxiv, ces luag yuav tsum siv lwm lub keeb zoo tshaj, lwm sob lus zoo tshaj lub ntawd coj los txuas los tswj los kav noob neej ntiaj teb lawm. Yog li no thiaj li tshwm sim lub keeb kav meej tswj lo lus hais tias ncaj ncees dawb huv thiab keeb luj lim. Yog peb yuav muab saib raws li cov xwm txheej huab cua ntuj ua neeg ua, thiab hais raws li cov pov thawj peb kawm qhov meej qhov tseeb, ces sab tom ntsuj plig hais txog cov keeb thiab sob lus tswj kav noob neej ntiaj teb ces Tswv Ntuj los yeej muab hloov tau tiav tas lawm. Tsis tas li ntawd los luag yeej kos Tswv Yexus lub ntuj ceeb tsheej rau Tswv Yexus mus kav, kom ib lub vaj voom nruab nrab rau Ntxwg Nyoog thiab zaj tso kav. Ces nyob rau sab laug lawm saud ces yeej yog Tswv Ntuj lub ntuj tshiab. Hauv ntiaj teb no ces yog Tswv Ntuj lub teb tshiab. Ces Tswv Ntuj yog tus tsim lub ntiaj teb, nws los kav nws lub ntuj thiab lub teb tshiab no, ces nws yuav kav mus tag ib txhiab ib txhis, tsis muaj lwm tus los hloov tau lawm. Yog li no mas nws tshuav sab neej thiab sab dab. Qhov tseem ceeb na, ces nyob rau sab ntsuj plig los nws muaj cov ntsuj plig dawb huv, muaj ntsuj plig dab, muaj tej dab ploj dab tuag, dab xub zooj xub tsuag, qhov zeb qhov tsua. Cov no los nws muaj cov dab, cov ntsuj plig dawb huv, ib txhia dawb tsis huv pes tsawg, ib txhia yeej tsis dawb huv kiag. Yog li no luag thiaj tau kos Tswv Yexus lub Ntxwg Nyoog lub niam txiv paj yeeb saum ntuj lub ntuj tshiab thiab lub teb tshiab no. Ces yog hais tias cov ntsuj plig tsis hais dab, yog tus twg ho dawb huv ncaj ncees haum Tswv Yexus lub xa mus rau Tswv Yexus, tus twg ho ncaj ncees dawb huv haum rau Ntxwg Nyoog lub, Ntxwg Nyoog yuav xa mus rau tom Ntxwg Nyoog lub. Cov twg ho dawb huv heev, niam txiv paj yeeb saum ntuj yuav los nws txais mus rau saum nws lub. Ho yog cov ho tias tsis ncaj ncees dhau dub dhau hwv lawm tiag no los tus tswv ntuj zov txooj ntug txheej thib ib ntawd yuav tsum tau muab sau hlawv kom tas. Ces cov no hais txog sab dab, sab ntsuj plig, ces peb tsis yog tus vaj leej thawj thiab ces peb tsuas tham tau txij li no rau sawv daws xwb, ntseeg hais tias muaj phav lab yam tod uas luag yuav ua sab ntawd mus kom luag lub ntuj tshiab teb tshiab mas nws thiaj li tsis muaj kev ntxheb ntxhov. Ho tam sim no kiag no ces yog peb muab ua tib zoo saib ces nws tshuav sab neej na. Sab neej no los peb muab ntsia li tus xwm txheej ntiaj teb, xwm txheej huab cua, kev tsis sib haum xeeb, ntuj ua neeg ua no los yeej tib yam nkaus. Sab neej no, no ces yog peb muab saib qhov meej qhov tseeb no ces tam sim no lub keeb kav meej tswj no yeej yog niam hnyav heev rau sab neej no lawm thiab. Sab neej no, no mas luag siv lub mov kam noj kev haus nyiaj txiag. Qhov thib peb yog riam phom mos txwv, qhov thib plaub yog kev ploj kev tuag coj los nias nyob rau sab neej no. Vim hais tias sab neej no mas nws lub zog thiab qhov tawv tawv, qhov tsis ntshai tuag kiag, qhov tias yus muaj riam phom mos txwv zoo ces yuav tsis tuag no ces nyob ntawm riam phom mos txwv thiab lub zog nyob ntawm cov mov thiab nyiaj txiag xwb. Ces luag thiaj siv sab no coj los nias rau sab neej tom no hnyav heev nyob rau lub sij hawm no lawm tod. Tsis tas li ntawd los kuv yuav hais rau peb tsev neeg Hmoob kom nej tsis txhob ntshai thiab hais txog lub keeb kav meej tswj. Nej yuav tsum ruaj khov, nej yuav tsum mus tshawb fawb qhov meej qhov tseeb. Ib yam li tus ntawv muaj kuab phab hauj no los yeej yog ntawv hais, tus Tswv Ntuj yeej thaj tsob, txiv Yaj Soob Lwj yeej coj los qhia peb nrov ncha ntws nyob rau peb sab tid tam sim no. Haj yam muaj zog tuaj, sawv daws haj yam kawm coob. Tus no yog ntawv hais na. Tsis tas li ntawd los 1971 luag yeej cov neeg uas lawv tswj tag nrho txhua txhua haiv neeg cov puav pheej, lawv yeej tau muab txhua cov cag neeg coj los tso sawv nyob rau daim pwj pua. Ces yeej muaj peb niam sawv nyob rau hauv, peb niam yeej hnav cev ris tsho dub npaj xiav. Lwm haiv neeg luag yeej muaj luag cev tsoos tsho haiv, ntawv haiv, kev ntseeg haiv, ntiaj teb yeej thaj tsob luag tas lawm. Ces peb tus ntawv, peb txoj kev ntseeg kav meej no, yog peb muab saib peb niam cev tsoos tsho ces peb yeej tau los ntawm peb niam cev tsoos tsho. Peb niam cev tsoos tsho peb ntseeg tau lub ntuj, lub hnub lub hli rov rau saud. Ces yog peb txoj kev ntseeg kav meej muaj niam txiv paj yeeb saum ntuj, muaj niam nkauj hnub txij nraug hli, yog peb niam txiv vaj Hmoob, nws muaj ib txij muaj nkawm tus ntawv los tib yam. Ces txhais tau tias peb qhov no ces yog tsoos tsho ntawv kev ntseeg haiv lawm. Es hais rau peb pab kwv tij Hmoob, yog nej leej twg muab cev tsoos tsho txua, ntawv txua, kev ntseeg txua tawm mus ua pab ua pawg los yeej tsis ua cas, peb yeej txwv tsis tau nej. Tab sis kom nej sawv daws nco qab ntsoov na, keeb kav meej tswj muaj sab ntsuj plig uas muaj tus tswv nyob sab tod yog niam txiv pab yeeb saum ntuj, niam nkauj hnub txiv nraug hli, sab tom nqaij tawv muaj keeb thawj xeeb. Tsis tas li ntawd keeb kav meej tswj mas sab ntsuj plig luag yeej thaj tsob tas na. Ces yog no tam sim no luag niam sab nqaij tawv no hnyav tib yam nkaus. Ces ntseeg hais tias sab nqaij tawv no thiab tus tswv ntuj nyob sab ntsuj plig los luag yeej niam kom tau ib koog av rau tus tswv nyob sab nqaij tawv no. Ces qhov no yog luag tsa neej tsa teb tsa chaw ces luag yeej tsa rau haiv xwb, luag tsis tsa rau pab pawg na, kom nej nco ntsoov li no. Ces nej txawm tawm khiav los txog thaum kawg, tus tswv ntuj yeej ntswj sab ntsuj plig nej yeej tau nkag los rau hauv saum haiv no tag nrho. Tsis tas li ntawd los cov neeg ntiaj teb peb tsev neeg Hmoob mus nyob thoob plaws rau txhua qhov, luag yeej ntswj, ces nej yeej nkag los rau saum haiv no tag nrho. Ces cov no yog cov tseem ceeb. Tsis tas li ntawd haiv thiab kev ntseeg kav meej tswj mas nws muaj cai na, ces nws yuav los hlub raws cai. Yog li no xav kom peb tsev neeg Hmoob txhua txhua pab txhua pawg, txhua leej txhua tus, peb yuav tsum tau hloov peb tus kheej los kom haum haiv thiab kom haum rau lub keeb kav meej tswj, mas peb thiaj nyob tau rau hauv lub ntiaj teb no. Es hnub no kuv los ntsib nej muaj li no xwb, nyob zoo peb mam sib ntsib dua na.